Kuv cov nplej qaug tas. Pais tau hlais cov nplej txua tas ces pais tau plaub hnub nkaus xwb na, es xyov tes cua loj npaum li cas kuv cov nplej cia li qaug tas li no. Nyuaj siab tas tas li. Cov nplej mas qaug li qaug xwb, ntxhov li ntxhov. Nej, zoo li no tag. Yuav tuaj hlais kom sai sai. Cov muaj hnab ces vau tag, saib tej phab no zoo li no. Ntaus ntoo yas vau tas thiab.